Kewijakan pemerintah Tabanan ngewehin armada transportasi umum gratis majeng sekolah Transrasi katureksain prasida nes kawentenan macet. Nanging kawentenan Transrasi puniki kaptiang nenten lempas ring pabuatipun. Kawentenan angkutan Transrasi ring Kabupaten Tabanan sane mangkin sampun akeh kawigunayang para sisia sekolah. Nanging pikobet anyar mawali kapanggihin sane majanten mangda taler kauratiang. Anggota DPRD Kabupaten Tabanan Made Dirga maosang, kawentenan angkutan gratis majeng pelajar puniki kaaptiang kalaksanayang ring samian genah saha pateh kawentenanipun ring samian wewidangan ring Tabanan. Mangda sampunang kaulengang ring kota kemanten. Akeh sisia pamekas ring pedesanan sane meweh rikalaning ka sekolah santukan nenten wenten transportasi. Antuk punika kawentenan transportasi umum gratis mangda nenten lempas saking pabuatipun. Made Dirga nureksain, antuk kawentenan armada sane kawewehin, mangda sampunang kaulengang ring kota kemanten, napi malih dana subsidi sane kaambil saking program puniki rumasuk ageng. Kalau penambahan daripada angkutan gratis daripada siswa, menurut saya itu sudah bagus ya, sesuai dengan kebutuhan. Tapi kalau bisa ya tidak hanya sekolah yang di kota dibantu kan gitu ya. Sekarang kan ada sekolah juga yang ada masih di desa, di kecamatan yang nggak di desa itu pikirkan juga. Jangan memikirkan hanya yang di kota saja. Kalau di kota saja itu angkutan apa namanya yang murid gratisnya itu akan menjadi bumerang juga. Semua masyarakat yang kepingin sekali di kota, semua jadinya begitu. Nggak ada karena banyak kemudahan yang di kota. Gitu loh. Sekolah fasilitas sudah lebih bagus, sekarang dapat yang gratis lagi gitu. Padahal di kota, di desa itu kan masih banyak sekolah juga, SMP negeri yang masih ada di desa, ya di kecamatan-kecamatan yang agak di dalam itu. Itu kan perlu dipikirkan. Sane taler mabuat wantah kawentenan geguat utawi peraturan, mawinan sisia sekolah nenten akeh makta motor ka sekolah. Tiosan ring kawentenan sarana transportasi sane becik, sapunapi kendaraan sane wenten prasida rauh ring sekolah nganutin galah sane kapatutang, mawinan para sisia nenten kasepan rauh ring sekolah. Trimaja miwah Ratna, Bali TV.